ئامېرىكا ھۆكۈمىتى 16 dekabr پەيشەنبە كۈنى بايانات ئېلان قىلىپ، خىتاي ھەربىي تېببىي پەنلەر ئاكادېمىيىسى ۋە ئۇنىڭ قارىمىقىدىكى 11 تەتقىقات ئورنىنى خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭ ئۇيغۇر ۋە باشقا ئاز سانلىق مىللەتلەرنى نازارەت قىلىشى ۋە كىشىلىك ھوقۇق تاجاۋۇزچىلىقىغا ياردەم بەرگەنلىكى، شۇنداقلا ئامېرىكىنىڭ دۆلەت بىخەتەرلىكىگە تەھدىت سالغانلىقى سەۋەبلىك سودا مىنىستىرلىقىنىڭ ئېكسپورتىنى چەكلەيدىغان ئورۇنلار تىزىملىككە كىرگۈزدى. شۇنىڭ بىلەن بىرگە گروزىيە، مالايسىيا ۋە تۈركىيەدىكى bir قىسىم شىركەتلەرمۇ ئامېرىكا مەھسۇلاتلىرىنى ئىرانغا يەتكۈزگەنلىكى سەۋەبلىك قارا تىزىملىككە كىرگۈزۈلگەن. ئامېرىكا ۋە شىمالىي ئاتلانتىك ئەھدى تەشكىلاتىدىن كېيىن خىتايمۇ روسىيە بىلەن ئۇكرائىنا ئوتتۇرىسىدىكى جىددىيلىككە رەسمىي قاتناشتى. تۆنۆگۈن روسىيە پىرېزىدېنتى ۋلادىمىر پۇتىن بىلەن خىتاي پىرېزىدېنتى شى جىنپىڭنىڭ سىم يىغىنىدا ئىككى دۆلەت ئوتتۇرىسىدا يېڭى ھەمكارلىق ئەندىزىسى بەرپا قىلىش قارارى چىقىرىلغانلىقى ئېلان قىلىندى. پۇتىن يىغىندىن كېيىن ئىككى دۆلەتنىڭ ئىچكى ئىشلىرىغا ئارىلاشماي ۋە ئۇلارنىڭ مەنپەئەتىگە ھۆرمەت قىلغان ئاساستا ئورتاق ھەمكارلىقنىڭ يېڭى ئەندىزىسى قۇرۇلدى دېدى. ئىگىلىنىشىچە، خىتاي بايرىقى ئاستىدىكى 4 دېڭىز قىرغىقى مۇھاپىزەت پاراخوتى شەرقىي خىتاي دېڭىزىدىكى تالاش تارتىشتىكى سىنكاكۇ ئارىلى ئەتراپىدا ياپونىيەنىڭ دېڭىز تەۋەلىكىگە كىرگەن. ياپونىيە دېڭىز قىرغىقى مۇھاپىزەت ئەترىتىنىڭ ئاگاھلاندۇرۇشى نەتىجىسىدە خىتاي پاراخوتلىرى بۇ يەردىن ئايرىلغان. 2021 yildagi eng oxirgi boshliqlar yig'inida Yevropa ittifoqi davlatlarining rahbarlari Rossiyaning Ukraina chegarasidagi harbiy harakatlari, Belarusiyadagi ko'chmanlar masalasi, Xitoy virusi yuqumi, vaksina, energiya bahosining o'rilishi va pul paxolligi qatorliq masalalarni muzokara qildi. Shimoliy Koreyada 10 yil ilgari vafot bo'lgan sobiq rahbar Kim Jong Ilning xotirlash faoliyatlari boshlandi. Hukumat xodimlari ommaga 11 kun xushallik alomatlarini ko'rsatmaslikka buyurdi. Kim Jong Il 1994-yildan 2011-yili vafot bo'lganiga qadar Shimoliy Koreyani boshqargan. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Belgiyaning poytaxti Brüsselda Ozarbayjon prezidenti İlham Aliyev va Armeniya bosh ministri Nikol Pashinyan bilan ko'rishdi. Macron Twitter hisobida bu uchrashish to'g'risida biz armanilarni hargiz tashlamaymiz, biz davomli mangulik tinchlik uchun hal qilish chorasi izlayapmiz dedi. Marakesh sudining 12 ayning 15 kuni tutqundagi İdris ھەسەننى خىتايغا قايتۇرۇش قارارى chiqarganligi butun dunyodagi Uyg'ur jamoatchiligining noroziligini qo'zg'adi. 12 ayning 16 kuni Turkiya va Amerika qatorliq davlatlardagi Uyg'ur jamoati shu davlatlarda turishliq Marakesh elchixonalari oldida keng ko'lamlik norozilik namoyishi uyushtirib, Marakesh hukumatini aybladi va ularni bu xato qarorini darhol o'zgartirishga chaqirdi. Xalqaro kechirim tashkiloti qatorliq kishilik huquq tashkilotlarimi 12 ayning 16 kuni orqa-orqadan bayonot e'lon qilib, Marakashning bu sud qarorini darhol o'zgartirishni talab qildi. Bu haqda bayonot e'lon qilgan Sharqi Turkiston uchur markazining sobiq raisi Abdujalil Qarqash apandi, G'arb dunyosi Uyg'urlarni qo'llayotgan bir ahvolda arab va musulmon davlatlarining Xitoyning zulmiga sukut qilishining nomusliq bir ish ekanligini aytdi. Bu nurg'un davlat parlamentining Xitoyning kishilik huquq tafsandichiligini irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilganligini eskartish bilan birga, navoda İdris Hasan Xitoyga qaytarilsa, og'ir jazoga hatto hayotiy xavfga uchrashi mumkinligini ta'kidladi.